bini na nos relato di dia awe 7 di desèmber di 2023. Tópiko di e relato aki ta Plan di Seguridat fin di aña i vakaturanan na Ministerio di Hustisia. Oradornan pa awe tardi ta Minister di Hustisia señor Shelton Hato, Hefe Suplente di Kuerpo Polisial señor Jules Irario, Hefe di Prosesonan Interno señor Albert Sambo. Bisando esaki mi ta pasa palabra pa Minister. Minister. Danki p'e pase Corin, felis atardi na pueblo di Kòrsou, felis atardi tur esnan ku ta sintonisá nos i tambe ku ta bezig ta mira i skucha nos via di e diferente medionan sosial i tambe páginanan sosial. Di parti di Gobièrnu di Kòrsou nos ke un kambio di aña i tambe un final di aña sigur i ta p'esei resientemente nos a bini huntu den e asina yamá driehoeksoverleg, e plataforma triángulo ku ta konsistí di Kuerpo Polisial, mi mes komo titular di Hustisia i tambe Ministerio Públiko pa asina nos por atendé entre otro un plan di akshon pa fin di aña aki. Banda di esaki tambe nos a para ketu na un kampaña di konsientisashon kaminda ku Kuerpo Polisial di un forma hopi konstruktivo i tambe agresivo ta bai duna guia i tambe informashon na nos pueblo. Esei ta pasobra mirando e echo ku ta drentando e último simannan di aña, Kuerpo Polisial a lansa un kampaña, esei nos a bin ta mira e frutanan tambe últimamente pa e fin di aña aki. Esaki mirando ku den e último añanan e sifranan di kriminalidat a proba ku e último luna di aña sigur e kantidat di kasonan di atrako, ladronisia di outo i tambe ladronisia den kas òf negoshi ta subi drástikamente. E kampaña di konsientisashon aki ta pa informá pero tambe eduká nos tur pa asina nos mes hasi tur lokual ta den nos alkanse pa kuida nos mes, nos sernan kerí i tambe nos propiedatnan. Banda dje esaki nos a start tambe ku un kampaña di akshon. Nos tin un plan deliniá pa tin akshon riba kaya pa asina nos por protehá nos komunidat den fin di aña aki pero tambe na kambio di aña. Tin diferente akshon ku aktualmente ta tumando lugá, por ehèmpel nos tur por a tuma nota ku den novèmber último ei ya kaba Kuerpo Polisial riba un manera stratégiko ta bezig ta kontrolá den tráfiko. I ta p'esei mi mensahe ta ban baha velosidat den tráfiko, bisti bo faha di seguridat, si bo ta stür no bebe i si bo ta bebe no stür i algu hopi importante pensa riba e otro su seguridat. Banda di esaki nos a para ketu tambe pa nos tin mas blou riba kaya, mas personal riba kaya pa asina e por sirbi i protehá. I ta p'esei den e asina yamá driehoeksoverleg aki nos a akordá ku nos lo aserká entre otro VKC pero tambe Marina pa asina e por bin duna un man den e fin di aña aki i tambe kambio di aña i esei ta un akuerdo ku a wòrdu será resientemente kaminda ku nos a akordá ku Minister di Defensa di Reino ku Marina por bini i bin duna un man na Kuerpo Polisial pero apart di esei tambe nos a papia ku Komandante di VKC ku a a sòru pa tin mas VKC disponibel pa den fin di aña aki i tambe pa kambio di aña. Seguidamente mi ke pasa palabra pa miembronan di Tim di Maneho di Kuerpo Polisial ku lo amplia riba e temanan di awe ku ta e vakaturanan ku nos tin aktualmente den Kuerpo Polisial pero tambe e lokual ku mi a kaba di menshoná ku ta e plan di akshon pa fin di aña i tambe kambio di aña. Danki, Minister. Nos siguiente orador ta señor Albert Sambo, hefe di prosesonan interno. Señor Sambo. Sí, danki, danki na e tur hende ku ta sigui nos via di e diferente plataformanan sosial. Manera minister a bisa hoy, mision di cuerpo ta sirbi y proteha. Y pa nos por haci esaki nos mester ta un organisacion adecua, compromete y confiabel pa duna e servicio pa asina nos por cumpli cu nos mision. Den e cuadro ey, hunto cu minister nos a yega na un plan di reclutacion pa e añanan cu ta binki, caminda diferente vacatura cu tin den cuerpo policial nos lo bin ta yena nan poco poco y paulatinamente segun di un skema cu nos tin traha pa ke si. Den e kuadro aki, pa e fin di aña aki, Nos a habri algun vakatura, ku ta e promé vakaturanan ku nos lo ta bai focus riba dje, pa asina nos por tin e personal adekuá, komprometé i konfiabel ku por hasi e i por duna e servisio pa asina nos por nos por sirbi i protehá. Den e kuadro aki nos a habri e vakaturanan di agente aspirante, aspirant agent manera nos a bisa, esaki ta e funshon kaminda hendenan ku ta interesá na bira polis i asina ehekutá e tareanan polisial por solisitá. Tin diferente rekisito pa esaki. Aki ratu lo mi ta bai bisa unda por haña e informashon amplio, pero tin ku tene kuenta ku tin diferente rekisito ku nos tin ku kumpli kuné. Esaki ta konta komo un liña kòrá den tur e funshonnan ku tin. Pa loke ta trata e funshon di aspirante, ku ta un di e funshonnan klave pa asina nos por yega na e kantidat di polisnan nesesario pa duna servisio, mester tene kuenta ku esunnan ku ta interesá mester tene kuenta ku ta un trabou si di sakrifisio. Un trabou kaminda pa e próksimo añanan aki nos lo ta verwagt ku e personanan aki ta bai ehekutá nan trabou manera nos ta bisa den boka di pueblo riba kaya i e trabou aki ta un trabou di binti kuater ora. Ke men tur hende ku ta sinti nan mes yamá pa por duna un aporte na nan pais di e manera aki, mi ta invitá nan pa nan solisitá si nan ta sinti ku nan ta nan ta kumpli ku e rekisitonan, nan solisitá. Rekisitonan básiko pa bo por solisitá ta ku bo mester tin e nashonalidat hulandes, bo mester tin minimalmente diesshete aña di edat, bo mester tin un altura di un seis ocho ku un setenta komo hende muhé i hende hòmber, i tambe bo mester tin un nivel di estudio básiko minimal di VSBO-TKL i tambe bo mester ta kumpli ku sierto rekisitonan di salú. Nos lo ta pasa bo sierto tèstnan médiko, sierto tèstnan físiko pa wak ku bo ta kumpli ku e eksigenshanan ei. Nos tin tambe e funshon di imigrashon, medewerker grensbewaking manera nos ta bisa na hulandes, e funshonnan pa imigrashon, kaminda tambe tin diferente kaminda òf un posibilidat pa hendenan ku por ta no ta sinti ku òf no tin bisa e smaak eigenlijk pa bira e polis riba kaya, pero si nan por duna un otro aporte dor di solisitá i duna un un aporte na nan pais tambe wardando nos fronteranan. E funshon di imigrashon ta e funshon ku nos ta mira ora nos yega na airport òf ora nos yega na haf ku ta hendenan ku ta kontrolá ku tur hende ku ta drenta nos pais òf sali nos pais ta kumpli ku e rekisitonan nesesario. Básikamente akinan tambe ku esepshon di edat i largura tin ku tene kuenta ku nos ta buskando hendenan ku ta kumpli ku sierto nivel di edukashon i tambe ku tin un komportashon intachabel den e komunidat aki. Nos tin tambe otro funshonnan ku nos a habri ku ta mas funshonnan laga nos bisa mi ke yama nan funshonnan polisial. Nan ta habri primariamente pa hendenan ku ta kumpli ku eksigenshanan polisial. Primariamente hendenan ki lo sali for di e organisashon mes, pero semper bo ta tene kuenta ku e posibilidat ku tin hendenan ku ta den forma parti di otro organisashonnan polisial òf hudisial ku tambe ta kumpli ku e rekisito i tambe loke loke solisitá pa e vakaturanan aki. Nos ta papiando kinan di e e funshonnan di regisor di bario òf buurtregisseur manera nos ta yama esaki na hulandes ku ta un funshon klave den e plan di bario ku nos tin ku nos ke ehekutá pa asina duna e servisio den bario. E funshon di buurtregisseur tin un funshon klave den esaki pasobra e ta e, bo por bisa, e e e e funshonario di enlase entre nos komo kuerpo, e otro instanshanan ku tin di aber ku siguridat i bienestar general den e bario i abitantenan den bario. Anto esaki ta un funshon hopi importante den esaki. Tambe nos tin e funshonnan di hefe di unidat di tráfiko i hefe di unidat di intekenservice, tur esakinan funshonnan primariamente polisial. Banda di esei, nos ta buskando personal tambe den e áreanan di sosten. E personal di sosten aki tambe hopi be nos ta balotá nan importansia den trabou. No ta esunnan ku nos ta mira den kaya tur ora, pero ta esunnan ku sí ta sòru ku e polis por duna e servisio ifo. Akinan nos ta papiando di e hefe di servisionan fasilitario, hefe di e unidat fasilitario, nos ta papia kinan tambe di e hefe di e unidat finansiero i tambe nos ta buskando mekánikonan pa asina nos por mantené e outonan polisial den bon estado ya nan por sali duna servisio. Tur e vakaturanan aki tin rekisitonan hopi amplio. Ta p'esei mi ta invitá tur hende ku ta interesá sea subi riba nos wèpsait www.polis.cw òf e wèpsait di gobièrnu i òf tambe nos plataformanan sosial Facebook. Kuerpo Polisial Kòrsou i tambe riba Instagram Politie Curaçao 2012 òf 2021 sòri. Anto einan nan ta haña informashon hopi detayá riba kon ta solisitá, kiko ta e rekisitonan pa kada funshon. Akinan mi ke enfatisá tambe ku komo nos ta un kuerpo ku ta digitalisando, e proseso di solisitut tambe ta totalmente digital. Ke men asini bo ta topa e funshonnan, bo ta klik riba e diferente funshonnan i bo ta haña e formulario digital kaminda bo ta hasi bo bo ta yena pa ku e rekisitonan pa asina nos por nos por prosesá bo solisitut. Pues mi ke invitá tur hende subi riba e wèpsaitnan ya anunsiá. Resa e vakaturanan bon, lesa e vakaturanan bon, wak e eksigensianan i si bo ta haña ku bo ta interesá den e trabou òf ku bo ta kumpli ku e rekisitonan, mi ta invitá tur hende pa solisitá e ora ei pa e vakaturanan. Danki. Danki, señor Sambo. Nos ta sigui pa nos siguiente orador ku ta señor Schultz Hilario, hefe suplente di Kuerpo Polisial. Señor Hilario. Di mi parti tambe un bon tardi na tur ku ta sigui nos via di e plataformanan. Manera nos a indiká nos ta drentando e temporada di fin di aña ku ta nifiká ku manera ta kustumber birando un kustumber nos ta hasiendo un akshon, un plan di akshon ku den e kuadro aki nos a yama Kaba Aña Sin Hazaña pa asina nos por pasa dianan di fiesta den tur trankilidat i asina tambe drenta un aña nobo. Lo mi ke para un ratu na duna un splikashon di e kontenido di e plan di akshon aki, ku nos por mira tambe riba e pantaya ku nos por publik'el. Kaminda lo mi indiká e temporada i e meta, e kuadro di e meta di e plan di akshon órden públiko ku nos ta bai focus riba dje i tambe e diferente delitonan ku tin un impakto grandi kon nos ta bai atendé ke parti i tambe e kuadro di siguridat den tráfiko. Ta e tres áreanan ku nos ta bai focus riba dje den e plan di akshon. E plan di akshon ta inisiá djaluna awo for di diesun di desèmber kaminda ku huntu ku nos partnernan den e kaso aki VKC i tambe Marechaussee i huntu ku Curmel i tambe Duana ku lo ta partisipando huntu ku nos, nos lo ta diariamente visibel riba kaya patruyando den kayanan rònt Kòrsou. E meta durante e periodo aki ta spesialmente pa fin di aña, e dianan di fiesta ku ta aserkando e kambio di aña, kaminda ku e lo kontinuá te ku shete di yanüari di otro aña. E meta, naturalmente fin di aña nos tur ta preparando pa un temporada bastante druk, caminda cu tur cos ta indica cu nos ta bay kibra record di bishitantenan den e sector di turismo na Corsou, caminda cu lo tin hopi actividad. Nos ta hañando diferente peticion pa loke ta procesamento pa vergunning pa actividadnan cu tin cu tuma lugar. Ya nos a inicia den e cuadra e caba cu aguinaldo, tambu, eventonan cu ta tumando lugar riba caya caminda publico. Kaminda ku sigur ta hopi importante pa tur ku ta partisipando na aktividatnan aki por ta sigur ku e aktividatnan aki ta kana den un kuadro trankil kaminda nos tur por disfrutá di un forma hopi safe i sigur. E kuadro di e órden públiko ku pa nos ta importante ta kaminda ku polisnan lo ta e visibel ku kòntròlnan pa loke ta aspekto di arma, Droga. Riba kaya, kaminda nos lo patruyá den áreanan kaminda ta konosí, kaminda ku tin bendamentu di droga, lugánan ku ta konosí kaminda ku tin aktividatnan kriminal. Den barionan i manera mi indiká na evenemento, eventonan públiko i tambe kaminda ku tin establesimentu di hóreka, kaminda ku tin aktividatnan tumando lugá den serkania di hóreka. Eseinan ta tambe durante di evento i hopi bia despues di evento, kaminda ku sierto áreanan ta bira dùk ku públiko despues di festa. Ku tambe nos lo tei visibel pa asina tene kòntròl pa tin un disponibilidat, visibilidat grandi di polisnan den kaya. Loke nos a hasi aña pasá nos tabata hopi visibel na puntonan stratégiko asina ku tur hende por a mira i sinti e presensia di polis. Un otro punto hopi importante ku nos ta bai focus riba dje den e plan di akshon aki ta naturalmente pa nos purba kontra arestá E subida ku tin tur aña riba e krimennan ku tin un impakto haltu riba komunidat. Den e kuadro aki nos ta piando di kiebro di kas i negoshi, tambe atrako i ladronisia di vehíkulo i piesa di vehíkulo. Nos por a mira ku nos a konsentrá riba e simannan ku a pasa hopi riba aktivá naturalmente e propio responsabilidat di nos kada un pa loke ta vehíkulo, pa asina bo por protehá bo vehíkulo, pa bo ta konsiente den ke área, kon bo ta parker, kon bo ta kuida bo vehíkulo. Te ainda nos ta notando e dianan ku a pasa vehíkulo ku ta wòrdu hòrtá ku no tin ningun protekshon. Nos ke hasi un apelashon na tur Tin hende por kumpra hasi uso di fasilidatnan ku ta tin mas karu, pero esun di mas barato ku ketu bai nos ta aksentuá ku nos no ta mirando ketu bai ta e stuurlok. Por fabor, di un òf otro forma, por lo ménos un stuurlok, buska esaki pa asina bo por protehá bo vehíkulo, pa asina evitá ku bo ta wòrdu konfrontá ku ladronisia. E parti di kiebro den kas di negoshi ta loke nos ta indiká semper tambe pa bo por tuma e medidanan nesesario kaminda por aktivá alarma, aktivá bisiña, negoshi, evitá ku bo tin sèn Cash na gran kantidat tambe den negoshi hasi uso di fasilidatnan pa bo por protehá bo mes den kuadro aki tambe. Meskos ta konta tambe pa atrako pa bo tene kuenta ku esaki ta alerta riba esei, señalá esei kaminda por, kaminda mester, tambe aktivá polis pa nos por ta presente pa nos por tira un bista riba e parti aki. E kuadro aki pues ta akshonnan ku ta visibel, manera nos a indiká, pa nos por tantu e parti polisial i aktivá pa tur hende por yuda nos tur huntu, komunidat i polis, pa nos por pasa un kambio di aña mas sigur. Un otro punto hopi importante tambe ku awe tardi nos ke enfatisá ta e kuadro di siguridat den tráfiko. Un punto hopi importante ku naturalmente a resaltá den medionan e dianan aki Ta e ponementu di fever. Lamentablemente nos por a mira videonan ta bai rond caminda cu ta tin ponementu di fever na pompnan di gasolin. Un algo cu nos naturalmente ta desaproba enorme pasobra e tin peliger pa tur cu ta enbolbi inocente cu sea a bin para wak conscientemente y tambe trahadornan esnan cu otro cu ta inocente cu ta haciendo uso di Pòmp di gasolin e momento ei i henter un bisindario pa nos imaginá ki impakto por tin na momento ku bo por tin kualke eksploshon di un aksidente entre e vehíkulo ku ta partisipando den fever i e pòmp. Nos ke hasi un apelashon grandi na tur su ku ta hasiendo esaki, tantu esnan ku ta aktivamente partisipando mirones pa legumai esaki pa nos tur su bienestar. Den Simaya nos a konfiská e promé vehíkulo, manera nos a indiká nos tin un tim ku nos a landa Lanta pa asina investigá tur e kasonan, tur e videonan ku a bin dilanti, pa asina nos por konfiská tur e vehíkulonan aki. No laga nos lamentá, por fabor nos hasi un yamada na tur pa no partisipá den e aktividatnan aki pa asina nos por krea e siguridat pa nos tur. Den e kuadro aki ta hopi importante pa nos indiká pa loke ta motornan, tur e bròmernan ku ta koriendo Sin seguro, den e periodo di december aki, nos ta atendé di un forma ku tu si bo no tin seguro, si bo papelnan no ta na òrdu, te ku dies di yanüari otro aña por lo ménos bo bròmer lo keda konfiská. Pues pa tur, si bo ta koriendo ku bròmer riba kaya, sòru pa tur bo papelnan ta na òrdu, seguro, ku keuring i belasting. Na momento ku polis konfiská, pues ta te yanüari lo bo por risibí esaki. Ta hopi importante pa nos aksentuá tambe e lei di seguro kaminda ku tur vehíkulo ku ta partisipando riba den tráfiko riba kaminda públiko mester ta sigurá i tambe vehíkulonan ku ta riba tereno privá kaminda ku tin akseso pa públiko Tambe mester ta sigurá. Sí, ta hopi importante pa nos aksentuá ke men si e vehíkulo, bròmer, outo, ta pará dilanti kualke snèk, negoshi, riba e parkeerplaats ku ta un tereno privá, pero ku tin akseso pa públiko, bo mester ta sigurá, polis por yega e momento ei ku bo ta pará einan pa puntra bo pa bo seguro, si bo no tin esei, e vehíkulo por wòrdu konfiská. Pa nos ta hopi konsiente di esei. Nos tin un lugá entretantu ku ya nos a kuminsá ku ta disponibel pa nos na Rio Canario kaminda ku nos ta konfiskando vehíkulonan ku no ta disponé di e papelnan di e seguro nesesario. Pasamentu di lus kòrá tambe nos lo bai pone atenshon durante e periodo aki, manera nos a ripará hopi pasamentu di lus kòrá, tambe un yamada na tur ku ta partisipando, nos ta mira ta tur sorto di persona ta pasando den lus kòrá, por fabor un apelashon tambe nos tur pa nos tene kuenta ku e seguridat aki den e kuadro aki. Esaki ta básikamente loke mi ta tin di trese dilanti den e kuadro di plan di akshon ku nos a titulá den e kuadro aki Kaba Aña Sin Hazaña, sperando ku un partisipashon, koperashon di komunidat pa nos por tin un kambio di aña felis i sigur pa nos tur. Danki, señor Ricardo. Prome ku nos sera el relato di dia, mi ta pasa palabra pa Minister pa su ultimo palabra. Minister. Si, danki Corin. Mi ke invita un i tur ku ke forma parti di e famia di Kuerpo Polisial pa solisita riba un di e funshonnan habrí, bin sirbi bo pais dor di bira polis. Den mesun rosea tambe mi ke deseá tur esnan ku a solisitá éksito ku e proseso di solisitut aki i ta spera di mira boso pronto komo parti di e famia ku ta sirbi i protehá nos komunidat bintikuater shete. Por último, mi ke probechá hasi un yamada na un i tur pa nos ban tene mas kuenta ku otro. Ban kubibí i biba na pas i den harmonia ku otro. Ban kore outo ku koutela, mantené nos mes na e reglanan di tráfiko i tambe gosa sanamente pa nos tur por tin un felis kambio di aña i un próspero 2024. Danki pa bo palabranan Minister. Danki pa presentashon di Meneer Ilario i Meneer Sambo. Danki na abo ku a sigui nos. Danki pa e sintonia. Danki i te un próksimo okashon. Pero sigui nos kanalnan ofishal ku ta www.gobierno Punto cw, nos Insta, nos Facebook y tambe nos number di telefon 564 0440 pa e informacionnan oficial. Danki p'e sintonia y pasa un feliz atardi.